apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. يا ربنا اعترفنا بأننا أقترفنا وأننا أسرفنا. Episode 9.